O ti saxen do habe lemme ŋa na i no saxen ni sudusu ɲa wutu. Habe ni sudusu ɲa wutu. Ha lemme ga nti no ŋa saxe do habe bane, habe na, saxe na sulusu ŋutu, habe na kutte ŋutu. وإن كان له إخوة فلأمه السدس. Gella ga na ɲi kallana ŋa di i ma di haba toxo, a do axinu hilli, axi moxo ma su a ga ɲa hilloyi. Axi go do axi yaxare ya gini ba, walla axi gu hillani ba, a di ya saxe habe, walla a do ke ya habe, a do ke ya saxe, a su an bane, i ga na hillo baga bane, na bure ɲaana sado tumme ay. Saxe na sada bane wutu sudus, kutte be ga toxo habe na wutu axinun xenu. Amma taxandi moxo ŋori. Axin ta rono xedi ke hide habe. Sere su ga kara ni haba toxo a da ŋaxinu, a ŋaxinu kunta hoto. Mais axinu bayi mini ɲaana, ha balawun xenundini saxe, na saxe girindi na buren taxandi sikkandi ŋa na denge taxandi tumundi. Mais axinu kunta xe wutu. Kebire Allah subhanahu wa ta'ala, a ni meni koyno yere kundu, a ti, من بعد وصية يوصي بها أو دين. Ke ɲaana kanbire. Amana ke ni meni koni, xeyen taxandini kanbire. Kuren ŋo simbogu halle. Tambon tuge halle. Yo xa Qur'ana a ri moxo yere kundu o na hayi. Kalimatu wasi a do deyni, a ga joppe wasi ɲa yi, na li tambon koni, xa a sigi sere ga na kara wasi gume li sigi, nan ta xa kati wulana ti i ga na kara 2000 kiniya. Sere tana ri nanti 10000 wa a ga kati wulana, o joppe ne kantu gana. O joppe ne tambo ɲa. Xa Qur'ana nasu ŋa yere, a joppe wasi ɲa yi. Tafsiru mu ŋa ti yere danga li ihtimam. Nan pammintaxu kati wasi ke xibaren ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala wa hadamaren min jikuntu. Wasi ni kompolin biya. A ra wa ɲaana ke kati wulana do yonki ngami. Walla di sahi kati nundi ŋa na karagana ke million paxe kini katiya. Sadaka yi. Wure mare mun lawatini xari kumme bula wana kera. O ni kinne mene ya. I ra wa hukundini, i na bara. Wa haw tanan taxa yanqa. Tele ɲa laxaran kite ɲa. Allah woto hadamaren min ga na ke layidu me bonondi, balaw be gan kita laxara, Allah woto. Ke ɲa na a joppe ken kono tambon kan. Kasi tambo, an ga na tambo canten wara an kuren ka hitunundi, a ga linganda hugundi, a ga linganda a bangandi, ko tabe i do ka hitunu ŋa na ri siga ŋa ken ga moyini. Gella hara ŋa nti kanna soron ŋa, an na, an ga nti kanna lay, an na kenu soron kun. Ke bire ke wa koyini, Seydina Ali da ke ya ko, radiyallahu anhu, a ti sere ke be ke aya xaranŋa Qur'ana da an ta golli moxon tu. I seede faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, wasi ndo tambo ngiri be ni sigira bane, a joppe tambo ɲa tugana, ke bire a ri wasi ŋa, awa, ke bire xa Qur'ana na sunŋa, a joppe kalimati wasiye. Ko Qur'ana tun na faren baga sallallahu alayhi wa sallam. A gere fesoro da ke be kiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, yere kundu, آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. A ti mu'mininu, silaminu, axa habanu da axa renmu, axan tetu be ga ɲaana axa na hantan bonŋa, axan tetu. Yalla an ke lonan baba xeerindi ba, walla lonan lemme ɲa xeerindi ba, an tetu. Ke bire hisiron ta ko ɲa kati kusu. Alxiyaman kota, o ga na ro aljanna noxondi, ya Rabbi, arana ɲoŋoda. Lemme ko da daga darajatul ula. A na du toxo kammunde, a na laxiri nanti n kama. N ke ro aljanna, n paba ro aljanna, xa n paba wa wure dunŋa, ŋa ɲagana an ni n paba wurugi katin. Walla habe ɲani kammunde, a na la ɲagana lemme wurugi katin. An ke ŋoto ko na ɲana an wurugen cababunŋa. An tetu. Kalimatu nafa yere kundu, bahasu tana wo maxa aye ke noxondi. A wani ŋori bahasu ke noxondi, nanti القاتل لا يرث. Sere ni xeyintalle man kera an ta ro na xeyindi. An xeyintalle man di wuta xanne maxa an paba walla lemme walla ŋaxe an di keri du toye. Hari an ga na lemmen keri sere an ga nta kerini da kallen ŋa, xa nti ro na xayindi. I di a dalilen ni ke kelima kundo, "آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا." Allah subhanahu wa ta'ala ti, "فريضة من الله." Ku benu ga koni kundu. Yala annabi ɲimme ɲandi ko ba, sallallahu alaihi wasallam? La. Kundi ko. Allah subhanahu wa ta'ala. فريضة من الله. Koro kutunti ya ni, luwa ni Allah subhanahu wa ta'ala gere ra kutuna kin. Ken ɲa ni faren da ko sallallahu alaihi wasallam. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ma xeyen taxanden kini annabi ɲimme mursal. Annabi ɲimme xey faraxu ga ke na annabi ɲimmaxu ke daraja xoore, walla malakiye, malakiye be ke be geni malakiye daraja xoore Allah noxun ŋa. Allah ma xeyen taxanden kini kun ko suyi. A ri xeyen taxanden ŋa, بل تولى به نفسه. Ay mi an bise na taxandi, taxande be xobe ga tedi. Wallahi, xeyen taxande xobente di, Allah ma kite su ko Qur'ana noxondi na ɲilla fatanpanci na xari na xeyen baga. Antano. Kebire, menini nonga. Qur'ana duro xoto, wona wutu, on kiti tay. Axa di digame aye ke jo, axa di keriti kebe. عليما حكيما. Tuwana, ken ɲa Alla na kite kutu. Koni tuwana ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. An ti xawa sere su da, gelli awa hadamarenmun ŋa, walla malakiye, kella ga xeyen taxandini. A ga sorono. Yere kundu, tuwanundi meni kono da yere. A ti, يوصيكم الله. Xibaru benu ga ye ke da xoto a gebe gebe ɲa, o ran ti tino, o wa kuntu fatanpanti, يوصيكم الله. Ke, digame ke ga joppe ti kebe. I talla ke, ke ko digame sudi. Digan xote. Ni me ismu jahiro ko. A me ti أوصيكم. A me ti نوصيكم. A ma ken bo hoko. Na i toxon xote ɲi mi me ko. Ken ga koni digame su, digame a ni kunbo xoore ga da batten ŋa, ni hadamarenme ŋa na barana deberi. Misale, an da lemmen ŋa. An de xira ŋa sigana. An ti kati fulan. An paba ha digamu na da. Mutu digamen xoto honne. An ga daga ɲimme toxo ɲa ko, an toxo Abdullahi, an da lemmen da Abdullahi ya ha digamu na da. Ken bire digamen xoto de. Musul ha su ta ga di keta. Parce que a ko keta an da ndu baga ha ba undi keta na force ɲa ko ye keta. Allah subhanahu wa ta'ala gidi ki ko no ko su. Ni na kiti su kamma ni su jahiri ke ko. Ki xoto xoto xote ɲa. Aha, يوصيكم الله. Koni wosinde bere, ko tinte ɲan wosinde bere. Kati wosi kati da tire mun xibaren ŋa. An ga mulla nan tere, an ga mulla nan kara, an ci kadudi. An ɲa da lemu kunti da dina min jange ke, an da min jange xirin na wosa da lemu ŋa xali hana. An ɲa hotinte, an ga xali hana gollaten ŋa. Bo yere kundu mini moro maxa, Allah subhanahu wa ta'ala ha wosino da wore muku xibaren di, ken ŋa koyini nanta Allah do wore mukun tinta nan xoto yimme ma. A ga na ɲi Allah do wore muku ga nta tinta nan xoto yi, an ta wosi debe. A do wore mukun tinta nan xoto yimme. Ken ɲa na ga wosi deberi, Allah subhanahu wa ta'ala هو الموصي. Yere, wotini meni sonu ko nga kebe kono. Nanti sere nga na i kalla, o maxa buren digan xannen girindi. A ga kalla te xa nga na kara xadi bulu to ke walla xadi kenya. Amudu, wona ɲille ken girindina, an xoto maxa. Wona te wona horo mantanga, an xoto maxa, o maxa digan xannen girindi. Kebire axinu. Corona ti me sirsire. O gido o axin doro. O gido ma doro. O gido haba doro. Kati fulana ɲa ni mullanga sumpun kutunu. Est-ce que o ma mallanga ni sumpu kute ŋa ba? O haba mallanga nde ba? O haba ma wositi kunda, no haba wosingindini a ba? An ŋa to ake kono. Man no ga Allah subhanahu wa ta'ala wosingindini a ko. Man no ga Allah wasingirndi, Allah wasinya hay. Sariya su go ma Allah wasinya ne afi. O di me doro. O maxa me digan xannun girindi. Man no ga duŋe no ga Alla digan xannen girindi. Ke su na timme wahidan, bana, bana, bana. Alla wasiɲe hay ke. Qur'ana mu mamman Alla wasiɲe. An ga dan cara doro, nan ta ga kalla do ko humi, an dan paba doro, a ga kalla do ko humi, a di digan xanne go kono da. Lemme su ga i du korosini maxa ken digan xanne girindi, an da Allah subhanahu wa ta'ala an ti da dina ma dan paba. Alla digan xanne ke korosinde ɲan xoto, dina ma dan paba digan xanne. Yalla Alla ga mote. Onda. Kiye? Bahasu ko bo maxa ke noxonde xa, masalla, o na sigere. Assalamu alaikum. Wa duwa ŋa, yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga na tawfiq do ikhlas ɲoda. O sarano Alla ga ɲampi maxa. O xaramoxo na Alla ga ɲampi maxa. Xususa xaramoxo be ga den xaramundi ke, n ga da to sutu no xusu ŋa duwa ŋa da, yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga ni Jannat Firdaus la Alla ɲaano da ŋa. Ke taxo kunda Alla ga na ɲaana, a xaburan kamma i ti tinŋiyane manga wuron katte. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وسلم.